Aro wa. Aro wa. Ẹhẹn, mẹ nọ. Orhuan mwẹ o. Ẹ, a orhuan. Ga orhuan. Ubi yọ ilọ. Ubi yọ ilọ, a orhuan. I say ubi yọ ilọ. Ẹ don't ever say it again, egbe ta. Ẹ egbe ta. Wo ghi ma ya. I know. Ana mẹ wẹ, wa suffer wa na. Oyin mẹ no wo. Ọ ghi ma do mu wẹ unu kpa kpa rre webo. Ẹ egbe ti wọ rhuan. Oyin mẹ ghi mu wẹ kpa rre webo nẹ nia. Then, okhuo ya fẹfẹ do, okhuo ya fẹfẹ. Wa ọ ghi rriọ. Wa na wẹ bo. Wa ya rre, wa ya rre, o re mẹ. Ma mu wẹ gba. Wa mu ẹgba. Nana mẹ wẹ, mẹ a khuọnmwi, a ye khuo ye, ye mẹ khuọnmwi. Then, a do mẹ wo, mẹ sẹ, mẹ sẹ, mẹ ye ye. Wa, ọ wa khuan ke. Wa, we don't know. Ma sẹ nọ nẹ, we don't know. Ọna ya mẹ bu ya de wala. Keke ye, keke wa ya mu mẹ ya gba fẹfẹ. Wa ya ra ẹ, come on, lose it o. Wa ya ra ẹ o. Te wo ma ra ẹ, wẹ wo wẹ, ọ wẹ kpa rre wẹ. Ọ na mẹ wẹ ọ gha dee, ikun ẹghẹ mu a dee. Walai. Walai. Ọ ma sẹ vberriọ. Ẹ, ma sẹ vberriọ. Ọ ma sẹ vberriọ. It don reach now. Ọ sẹ vberriọ na. Ẹ, ọ ma. Ẹ, na. Ẹ, o nu ẹ, o nu a te. Vbene a miẹn wẹ emwi na ya sunu da wa na. Ha? Ghe, emwi ya vbe vbene u ye, u tie mwẹ. Ah, u bu mwẹ a dee. Khama mwẹ ghe emwi na, ghe emwi ne ọ sunu, a gba zi ẹre, a kọn kugbe. Ne a vbe ya khọn oghọn ne ọ rre otọ na. Ẹ i gbe mwẹ gu ya kpe mẹ ẹbọ na. Ọ ye mẹ bu wẹ a dee wẹ, khama wẹ, emwi ne ọ sunu, ọyọn wẹ, wẹ wo wẹ, ẹ wo ya kpa rre wẹ ko. Te wẹ ma do ma gbọnya ke wẹ gbe, edẹ wẹ, edẹ wa da wẹ na yẹn. Iku ẹre a mu ku, a gha mu bu wẹ a yo wa. Edẹ dọ khian ye, ya ta, ya ta, ya ta, wẹ. Go and use it to wa, wa ra yẹn keke, wa mu ya fẹfẹ, wa na ra ẹ. Ẹ wa re. Lẹ, gbe wa. Wa na te da yọn. A di ma kakabọ rẹn sẹ vberriọ. Ẹo, I khian wa yọ na da guẹ yọ wẹ. I ra ka gba okotọ nẹ ne I ghẹ dẹ ọta. Ah, la o. Owẹ ne ovbi mwẹ ya ye ẹvbo ebo, ọ vbe ya bu mwẹ die owa o. Ah. Ẹyẹ ugie. Ivie, uwẹ wa ye mose mose, ovbi party ni ma ke deba. I bẹghe vbene u ya gbe ye ogbere. Hey, wẹ vbe mu take away, ọ vbe ye lele wẹ sẹ owa. La, mẹ vbe ni wọn wa na. Ọ ma vberriọ, but emwi eso ne wa vbe wa rre party ni ban, I ma de tua, I ma ka bọ de happy. Ọ vbe emwi eso ne wa rriọ, ọ rriọ ka bọ, my love. Ọ ma bẹghe avbe ibiẹka ya ne wa ke Germany tuorre, eso ke Finland rre, eso ke Belgium vbe ya rre. Vbene a ya tuorre, ọ ghi mẹ, ẹ ye vberriọ ni rhunmwuda ebe na, ọ wa ka bọ rhie ọmọ ya ẹre ne kherhe. You understand? Because eba duro na, ọ mwẹ vbene ọ ye, I ma ti ya wẹ anything, I ma ti ya yi, I ti ya wẹ anything, ne I ya wa get as e be mẹ. So, I ma rẹn, anytime ya ta ẹmwẹ na rre, uwa gbe yo gbẹrre, gbe yo gbẹrre. Eh? La dọe, ẹko wa dọe. Osẹkẹkẹ, osẹkẹkẹ. O, ọnọ a lele iran lele ya khian. Vbene avbe boys ni ya, avbe ikpia ni wa, iran na do rre, iran do a gualọ ibiẹka ikhuo vbe emwa na. Oke ne uwẹ, uwẹ ya do khian, ọ sẹ ne u ma gualọ ebe. Vbene uwa ye emwa na, ọ ma vberriọ, mẹ ma complain, ọ ma ma vberriọ. Eba duro, ẹ ebe na. Ebe na na, uwẹ ọmọ ẹmwa, ọgbẹrẹgbe a control wẹ ba, a mu wẹ ye owa, u mwẹ ebe, a bu mwẹ ebe, u mwẹ ebe. Uwẹ gbalọ okhuo ya. Ẹ ọghe okhuo ghe, ẹ ọghe ovbi mwẹ wa tọ. Come, come, come. Ọgọ nene uwẹ wa ta ban, eh, my love. Ọ vbe nọ ye, because imẹ, iwinna ebe na, imẹ ọnii mẹ vbe ya ru iyobọ ne uwẹ. Because wẹ ọkpa rrọọ nọ na, wẹ ọkpa rrọọ ogie, wẹ ọkpa rrọọ ọhẹ, wẹ ọkpa rrọọ tomatoes rrọọ nọ na. A vbe miẹn ne imẹ vbe gu uwẹ vbe a ye. You understand? Because ọnọna na mẹ ghi gu uwẹ anything. You understand mwẹ? Ọmọ na, ọ khian gba vbe 2 years nia. I ma mwẹ emwi ọkpa ni ẹtin ru. Mẹ ma complain. Mẹ ma complain na. Mẹ ma complain. Ọ ma, but vbene u ya ru mwẹ na, ẹ ma sha o. Uwẹ na wa do ye mẹ khian ne ọ i wa gba ọghe ọmọ vbe owa. Ẹ ti wọ nọ na, ẹ ti wọ nọ na, ẹ ti yi iwinna, ẹ ti yọ nọ na. Sokpan ne wa tota ye owa vbe wẹ babysitter ne lele ọmọ ọmọ. Ọ ma ni ma rrie owa, let's go inside. Okay? Ọ ma wa ufo wa de o. Vbene uwẹ, ọ rẹ ebe ne uwa ya vbe lele, ya khian lele different country, u ya mu data vbe. I ma rẹn ke ye miẹn ebe sef, mẹ ke na lele ya. I ma rẹn, iran rhie ebe ni, I wa miẹn ebe, iran rhie ẹre, a wa mwẹ emwa. Vbene u sẹ ọsẹ na, vbene u sẹ na, ikhuo vbe miẹn ọkpa nọ, iran mu wẹ. Ọ ta yọ na, a rọ mwẹ na, u wa rọ mwẹ na, u kpa. Mẹ ma kọ ye vbe wẹ ye miẹn. Ọ gha re. Oyo. Yo, my sister. Ọvbokhan godfather, godfather. Wẹ mi gba wẹ wa shine yẹ. Amen. Yes, amen. Ya yi wẹ. Godfather wa gele wa ya vbe gbe wẹ. Amen. Yeah. Akpako vbe ẹghẹ ọrọ vbe ba. Wẹ ni biẹ biẹ, uwu wẹ biẹ. Kọ. Ya. Yẹn ro ghe godfather. Eh? E godfather mwẹ. Gha kpako mwẹ ne I ya yo. Ọrọ mwẹ evba. Ẹmwata. Amen. Ẹ i gie kẹdẹ ka mwẹ vbe godfather mwẹ. Ọ gele ya mwẹ yo. I gele ya ya yo. Ọ wa show mwẹ egbe wẹ, ma bẹghe. Ọ wa ya vbe egbe wẹ. Wẹ sẹ. Ma. Ọ wa ma. Ma ye vbe wẹ ne ọ ghi mẹ ye, avbe ikpia ni rhie ọghomwẹ, iran wa ru, iran wa ru vbene iran kpa, iran miẹn nọ stay. Mẹ ma ghi rẹn de te iran ya mwẹ ya wẹ ọ da mu mwẹ. Mẹ ma ghi rẹn. Emwi rhọkpa i sunu vbe Izegbe. Okpia gha rre, ne ọ ma gha rre, eh? Ọmọ ne ọ rrọọ gha rre ghi kpa. Wa wẹ khian gba rrọọ, Izegbe, sa wẹ. Wo. No, iye mwẹ, I vbe te vbe mu iye iran obọ vbe Nigeria, na vbe call iye mwẹ, na vbe khama ẹn. Iye mwẹ na vbe ghẹ, iye mwẹ wẹ emwi rhọkpa i rrọọ wẹ, ọ wa, emwi ya wa de okay. Ma bẹghe, mẹ ma khama, ẹ i vbe ta baba na. But mẹ ma ghi rẹn emwi ne ọ ghi sunu. Emwi rhọkpa i sunu, mo rhiọn sotọ. Gba mwẹ ya, pancake ghi ya guẹ, vbe ya ghi si rran. Ọ ma si rran. Wẹ ma bẹghe ya na. Ọ ma si rran, ọse mwẹ. Ah. Ọ ma rre, ọ ma rre ghi kpa. Ma. Oh. Ubẹghe, eri wa wu, u wọ nọ na, u i wọ nọ na, i wọ nọ kẹ, wa ki ya complain, u ya complain, o wa, ọ wa ma, o wa na. Mẹ i kpọ ye washing machine, mẹ i kpọ ye washing machine, mẹ wẹ ne ọ fi kpọ ye washing machine. Mẹ ọ ke nọ levba, wa na fi kpọ ke nọ levba, eh. Emwi hia fẹfẹfẹ na, u ke ne uwa ru owa na, I ru eya nuẹn. Still, u ya ro yẹ mwẹ. Okhuo na ya ru ẹre. Adẹ. Ya rhie wẹ ẹre. Adẹ. U mu mwẹ lele odọ lo ya. Uwẹ washing machine, u ma lo rhie uwẹ washing machine. Wẹ sumọ na rhie yọ. Ẹ ti mẹ da, ẹ ti mẹ da mu ọmọ na ke school rre ba. Mẹ ye vba, mẹ ma dọ okhuo na ye vba nian. Okhuo na ya ru ẹre. Ya ru ẹre. U mu mwẹ lele odọ wẹ. Tọmọ wa ke Nigeria, uwẹ wọ easy. Ọ ma easy. Tọmọ wa ke Nigeria rre. Ọ ma easy. Uwẹ wọ easy. Ọ ma easy. Ọ ma easy. Okhuo na. Eh? Uwẹ wọ easy. Wa sẹ mwẹ ayi wa. Wa sẹ mwẹ ayi wa. Eh? Wa wa sẹ mwẹ ayi. Wa vbe je ne uwẹ wa ṣe. O ha ito gha. Wa lele ya. Wẹ ma bẹghe vbe ya nọ sunu. Ito gha. Eh? Eh. Uwẹ wa lele ya. U bẹghe vbe ya. Uwẹ wa lele ya. U bẹghe vbe ya nọ sunu. La, wẹ yo tọ. Eh? Uwẹ wa lele ya. Ọ wa ma. Eh? Ọ wa ma. Uwẹ wa lele ya. Uwẹ yo tọ. Ya gbọ yo tọ. Ya le gbe uwẹ gbe. Okhuo na, ẹ gu mwẹ fi ruẹ ni. Ẹ gu mwẹ fi ruẹ ni. Ẹ gu mwẹ fi ruẹ ni. Ya, okhuo na ya. Ya sọ nuẹ. Ya sọ nuẹ. Wa tọ ba le gbe. Yes, wa sọ nuẹ. Ẹ, ọkọ wẹ ti ọba le gbe. Ọba le gbe, ya wa ti. Ọkọ wẹ ti ọba le gbe. Ya ti ọba le gbe. Ya le ha mu wẹ. Wẹ before mẹ ke la wẹ bona. Eri mẹ. Ọ fi ukun ọba le gbe yi mẹ gbe. Imi a ti. Eri mẹ fi ukun ọba le gbe yi mẹ gbe. Imi a ti ọba le gbe mu. Eke ne mẹ na wẹ furniture. Eke ne mẹ na wẹ furniture vbe Nigeria. Erha mwẹ, avbe cult boys, iran na si egbe koko, iran na tie police. Mẹ ma lẹ, a ma wọ ghẹ ẹvbo ebo. Tie police. Mẹ egbe nọ rẹ, wa ma wẹ nọ rẹ. Okay. Tare, tie, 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 ẹ tua tie. O ma na tie. Okhuo na. Ọmọ ya, i ma na. Okhuo na. Ere nu rre ti. Kọ wa yanyan rrie. Ẹ yu ne la je na. Ere nu, ẹ mu ne la je na, ni wa rre do tama wẹ. Na wẹ ya miẹn wẹ erha ivie do yanyan ma wẹ. Uwẹ ya rre do yanyan ma wẹ. Wẹ erha irẹn khian gbe ọmọ ye ovbi ma o. De emwi ne uwẹ miẹn ru ke ẹdẹ do a di nọ wọta. Okpia ne jọgọ bo, ẹ de church. I nọ wọta. Gu mwẹ guan. Ẹ, wẹ. Amen. Ẹmwẹ ọ. Erha ivie, ẹ ru emwi rhọkpa. Ẹ ru emwi rhọkpa. Ọmwa ne ọ khian ru ọmwa emwi, ẹ ta ladian. Rhunmwuda ọnii, ekhọe mwẹ tama mwẹ wẹẹ, vbene ọ wa vbe ta yan, ọ wa yanyan dẹrriọ, erriọ wa vbe sẹ. Ẹ wa ta. De tu ye kpaegbe vbe mwẹ. Ẹ ru emwi rhọkpa. Agbọn na wa ji na wa na wa lovbiẹ, a ma rẹn ọka yọ rre. Ọ na wẹ ẹ ru emwi rhọkpa. Okpia ne jọgọ bọ vbe de church nọ wọta. I nọ wẹ gu mwẹ guan. Wẹ, mẹ ma ọdọ bọ wẹ ọ. Emwi ne uwẹ vbe rẹn wẹ wa ya gba ọghe wẹ, ne emwi rhọkpa evbare. Ẹhẹn. Mẹ ma sẹtin wẹ, ọ ma khẹke ne u mudia khẹ mẹ. Ne emwi ka wẹ ne a ke a rhulẹ. Wẹ, unu ẹdẹ, unu ẹ wa ya gba ọghe wẹ. Wẹ, so far nu wa so wa khama mwẹ wẹ, eke ni yo. Ẹhẹn, ọnọ ebu wẹ yọ rre. De te uwẹ rere khama imẹ ne imẹ carry on, wẹ no problem. Owa imẹ na sẹ taxi. Imẹ wa fi taxi owẹ vbe Ẹdo na, rhunmwuda ọkpa ni ne imẹ ya bẹghe ne I ghẹ rhunmwuda ọmọ ni. Mẹ ya kọlọ wa zẹ gbogbo ẹre ma. Ugbẹn vbe uwẹ ghi ru fi taxi, u miẹn igho vbọ, de ne uwẹ ya kpọkpọ imẹ vbọ? U gua khian o. Erhunmwuda emwi ne ọ sẹ ne imẹ na khọ wẹ, ẹ na do wẹ ọdafẹn ẹre owa mọ ghi kha yan wẹ, ukpọn wẹ ọdafẹn ne ọ yan wa ghi khama imẹ nian wẹ, ne I ru emwi ne ọ khọnmwẹ ne I ya ru. Wẹ ne erha ivie kpaegbe mẹ vbe kpaegbe. Wa dẹrriọ kpaegbe. Wa talọ wẹ ne ọ do ta gha de so nian, wa la wa, wa yan ọ vbe caterpillar gbe ẹgbo. Ovbi ọkhan kherhe na giẹrre, ẹna nọ, nọ do mu ẹre, vbene u kpọlọ sẹ na, ọ si ọlọkikpo ba, ba asọn, u ye ẹghẹghẹ vbe na ẹbọ ka. Ah, ah. Igho talọ gbe, a wẹ na gbọdẹ na gele te ọ da, ẹ te ẹmwẹ, ẹmwata rre ẹmwẹ ne ọ ta. Vbene ọ ya ta, Adesuwa kẹdẹ nọ na gbọ. Vbene iran khian rhọkpa sẹ. Baby. Hey, baby. Wa rrie? Ivie, vbene I ya ye owa ne Rufi ye, emwa ne ivbi ruẹ ya do ma sẹ mẹ nọ, lẹ, dan the problem up and down. Vbene I vbe ya lo ye emwa, I miẹn rest of mind. Ya wẹ ne I wọrọ na, igbinigbina, ẹ na, e police, I ya khuẹ ọnọ na. I na ghe na zẹ ovbi owe, emwa ni gha train station nọ. Eke ne ọ ghi khuo mwẹ, ne I ya gualọ eke ya si ẹkpo yi ne ẹko ya rrie evba nii. Because egbe oya na ọ vbe wuẹ mẹ nẹ. Egbe mwẹ vbe ọghẹe na, ọ gbe mwẹ vbe akhuẹ, ọ khan mwẹ nẹ. And ọmọ vbe ya, ovbi mwẹ, government do miẹn ima ẹre, igbinna, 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 igbinna. So, ena wẹ ne I gualọ eke ne I ya mu uwa rrie. Emwa ye rre camp vbe Italy vba, ya vbe domian, yo domian rre vbe France, ma na miẹn eke ne iran rrie. A ma khu mwẹ fua vbe Italy, vbe tuorre vbe uwẹn zẹ. Ya vbe werriegbe a rrie evba, ne I ya tota ye evba, ya vbe ẹtin vbe egbe iran vbe a rrie, a wa vbe pastor ne ọ khọn mwẹ ne iran re evba. So, erriọ miẹn ọẹn. Ọnii uwẹ a viẹ yi. Wẹ kpa, egbe uwẹ ye wẹ mẹ nẹ, ọ kpa. Egbe uwẹ, ọ ye wẹ mẹ nẹ. Ahian, egunmwẹ ghe egbe mi wẹ vbe tele, ni go, eru akpa o, wa lare, wa lare, wa lare o, wa do ghe, ni go ye wọ nua, ni mẹ go ye wọ ro. Ahian, egunmwẹ ghe egbe mi wẹ vbe tele chi mwẹ na sẹ ho, egunmwẹ ghe egbe mi vbọ. Ale, ahian, egbe uwẹ ye wẹ mẹ nẹ. Ẹ lẹ vbọ? Ivie ọghe ne wa ta. Oh, ahian. Ahian, kpọmwa ye ẹse, ahian. Ọma, wẹ sẹ. Ọkpọmwa ye ẹse, ahian, ọkpọmwa ye ẹse. Wẹ sẹ. Ọ khin. Ahian, egbe ni wẹ mẹ wẹ. Nana ọmọ Osanobua ji hẹ, imẹ dẹ blame wọ, ọgbọmwa ye ẹse. Ẹghẹ egbe gu mwẹ wẹ territory na sẹ o. I gha miẹn wẹ, a mẹ ya tue yan wẹ. Wa miẹn. Ẹ lẹ mọ. Sister, wẹ yere vbene a ve erriọ gele a. Brother, wẹ yere nian vbene a ve erriọ gele a. Sister, wẹ la yere vbene a ve erriọ gele a o. Brother, la yere vbene a ve erriọ gele a. Awẹ mwẹ ọmwa nọ, ne ọ gele ya mu uwẹ gha rrie ẹvbo ebo. Awẹ mwẹ ọmwa nọ na, ne ọ ye sister mu uwẹ gha rrie isi o. Du na mu brother gha rrie ẹvbo ebo, ọ ma rhie ma ne u ya khian khian. Du na mu sister gha rrie ẹvbo ebo, ọ ma rhie ma ne u ya khian khian. Du na mu brother gha rrie isi, ọ ma rhie ma ne u ya khian khian o. Du na mu sister gha rrie ẹvbo ebo, ọ ma rhie ma ne u ya khian khian. Na wẹ Setan ma rhie ẹre, na u nọ ọmwa ghi rhie ẹre. Na wẹ Setan ma rhie ẹre, na u nọ ọmwa ghi rhie ẹre. Ya gẹdẹgbẹ ni wa do wẹ. Iwinna gha ru mwẹ iwinna obọ, I na si iwinna ya, I de lọ. I gha wẹ ẹvbo ọmwa, I na sẹ eni ni gua. Agbọn na sha, ma werriẹ yi, ayanmwẹ te ẹmwẹ ne ọ sẹ ma, vbene I tama ọse mwẹ sẹ, vbe I khama ẹn na wẹ, I i te si iwinna furniture vbe na. I i te si iwinna furniture, ọ na kpokpo, ọ na ru, wẹ ne iran dee, ne iran dee, ne iran dee. Osẹ na mẹ wa do vbe ẹvbo, I ni ke zozo, fast, fast, ma ya lẹga. Agbọn ya ye ne ọ si ẹkpo ọkpa nene ya, ya khian Osanobua. Erha mẹ a wa duọ na, ke do miẹn uhunmwu vbe nena. Abi ne wẹ gbe wa gualọ vbene iran ya rrie owa, ne iran rrie Italy. Ya wẹ rrie Italy na, ebe vbe unu khian ya khian. Iran gha mu iran vbe ya vbe controller. Hey! Usẹ ma. Ọmwa ni a tuọ na ma, dọmwa ni a tuọ na ma, dọmwa ni a tuọ na ma, baba. Hey! Usẹ ma. Emwi na te a mẹ sin na, I ma miẹn rhie kan nu. Evbare I ma miẹn rhie kan nu. Ọma, ya gualọ eke ne na bi. Yeah, babe. Zẹ ni mẹ ye, eh? I na wẹ, ẹ a ghe picture ọmwa vbe. Ndo ya oni ya ghi mẹ. Rhunmwuda ọ i mẹ, ọ dey different. Because 2 weeks is 2 weeks ni ma wẹ ya egbe now. Na ke do miẹn ye agele do ya wẹ emwi ne ọ khẹke. Vbene level wẹ ye mẹ like ẹre, you understand? Vbene mẹ ye, eh? Arriọpa, a wa rẹn mwẹ ọpa, wa sẹ 3 hours, u nẹ mwẹ mwẹ. Wa vbe sẹ, wa sẹ uwu sẹsẹ viọ, mọ gbelele ya. Eke ne ọ i khẹke ne imẹ ya rhie na na, u sẹ enu. Vbene mẹ ye, eh? I tama wẹ, eh? I ka tama wẹ, I na wẹ, because vbene ima ye, eh, ọpa ma ke ladian. I ma feel emwi eso kua, eh, because a wẹ na gbe ebe rre isan, na rhie otiẹn yi. You understand, eh, because vbene imẹ ye na na, wẹ mẹ gha tama uwẹ, eh, sokpan uwẹ ma yayi, wẹ I gele wẹ mwẹ wẹ. Ya wa talọ ji na, film nọ, abi on video nọ, wa mu ẹ veve, veve, veve. No, film, mẹ wẹ mu wẹ, you understand? Because I ka tama ẹre wẹ, when times goes on, you will know what I'm talking about. Eni ya ma, iyọn ni. U ka vberriọ. Dede wẹ kpe ma mẹ na ya gha yo, wẹ kpe ma mẹ na vbene nọ yi vbọ. Ọ just wa mi nẹ for real. For real. Mo khian. Ọ ghe home video nọ rrọọ na, bi ọ ghe music nọ rrọọ. Ẹ ghe home video hia ma rre wẹ. Ọ ma de ma gbe vbe dẹrọ. Ne u rhirhi ta wẹ a khian gbe, a vbe gbe. Ọ ma, so wa ta, fẹrẹ wa ta. Abi. Okay, a fi mẹ. Una mu brother gha rrie ẹvbo ebo, ọ ma rhie ma nu ya khian ọfiẹn. Una mu sister gha rrie ẹvbo ebo, ọ ma rhie ma nu ya khian ọfiẹn. Una mu brother gha rrie isi, ọ ma rhie ma nu ya khian ọfiẹn o. Una mu sister gha rrie ẹvbo ebo, ọ ma rhie ma nu ya khian ọfiẹn. Na wẹ sẹ na ma rria ẹre, na ru ne ọmwa ghi rria ẹre. Na wẹ sẹ na ma rria ẹre, na ru ne ọmwa ghi rria ẹre. Uwa khọmọ ni wa hẹ. Uwa khọmọ ni wa hẹ vbe Nigeria. Nigeria mẹ kere. Hey. Ovbi Nigeria mẹ. Deke nọ khin vbe Nigeria yi. Ovbi Ẹdo kpataki mẹ wa khin, mama. Ovbi Ẹdo. Uwa khe furniture, ne ọ do wẹ bed mwẹ vbe aga mwẹ, ne ẹghẹ na ka rrie uwa vbe ẹghẹ ni. Mama, mọ erhunmwu furniture maker. Wẹ mẹ. A kha wa ọma, ẹ gui. Oh, mẹ ọ gha rhọkpa ukun, ne u do winna na. Aye, mama, wọ kẹ wẹ bo rhie ẹghẹ ni. Ẹnọ. Ii, mama. Ah. Eni ye ye. Ave kọmọsa. Iye mwẹ, mama, wi agbe wa wẹ ni ọ ye mosi. Osanobua nọ, nọ. Kọ mama, kọ mama. Kọ. Yo. Kọ. Kọ mama. Wẹ ru emwa na yi? Mama. Imẹ vbe hẹ training. Kọ mama. Kọ mama. Kọ. Ọgbokhian mama. Kọ. Kọ mama. Yo, kọ. Yo. Uwẹ rhie na wa lecture. Mama, ọ ghe ne ẹmwata. Iye tutu vbe ma wẹ ma sunu kpare. Mama, kene wa bẹghe na wẹ, I wa kẹ nẹ de wa ko kpe sẹ nọ na. Kene wa bẹghe na wẹ wa rhie obọ la na. Emwa na wa ko lo ye wa vbiẹ. Emwa na. Mama, emwa na wa ko vbiẹ. Uwo ni. Emwa na vbiẹ, mama. I mwẹ owa, I mwẹ odẹ, I mwẹ akhian, I mwẹ ade, I mwẹ ike rhọkpa ni ye apart from emwa na. Iya, wẹ mwẹ owa. Mama, a wẹ na sọn a ta, emwi ne a ti ta vbe train station na. The tram stop na, ẹ kene a da na hin ẹ ti ta, mama. Mama. Na wo. U gha ẹtin mu obọ eke ọkpa mẹ ne iran ẹtin mu alo vbiẹ yi. Vbene uwa bẹghe mwẹ na, emwa na, erriọ ẹko ya bẹbu ye emwa. Wa ye. Wa ẹtin ru iyobọ mẹ. Vbene I kevbe iwu mẹ ne ye. Ne ọnii na ghi gbe mwẹ gbe, mama. Umẹ. Umẹ. Ọ ma, e problem i rrọọ, since a zunu ọkpa nẹ, mẹ khian wa sẹ wẹ ye emwa na na, ọdafẹn mwẹ nọ, ẹ i rre owa, ọ rre iwinna. Ọ de 11, ọ ghi gbe ya mu ọgọ wọ, ọ khian ya rre. Enọ i sunu, do lo vbe ye uwu ivbi mwẹ. Do lo vbe khian, mẹ khian ti wa sẹ wẹ ye uwu ni na. Uwẹ sẹ, mama. Ẹ ti sẹ wẹ, ẹ kpaegbe, kpaegbe. Yakpa, yakpa. Lawa, lawa ni, nọ ni hin. Mama. Kọ brother. Kọ mama. Iyo, wa mu egbe nẹ? Okhian, okhian wa bi. Yo, kọ. Kọ mama. Wẹ si. Yeah, brother. Ẹdẹ gui. Ya to tota ki ma vbe emwa na, and ọdafẹn mwẹ, e wahala ghẹ ma tẹn mwẹ. Ah, ọdafẹn mwẹ na ya tama ẹban nẹ, ẹ danmwehọ mwẹ. Ẹ rhie ọyọ otọ. Wẹ sẹ. Ọ wa danmwẹ vbe utu khian kpa na, ọ danmwẹ. A wẹ ne u mẹ na nọ, u ya mẹ. Ẹ ti ye isẹ ba kpọnmwẹ. 3 days, e ke vbiẹ ore. But ọnọna ni na, ẹ ti vbiẹ emwa na na, mama. Ọ ye vbe ọmwa ne ọ vbiẹ ẹvbo. Eo. Mama, I ma vbene a ya kpọnmwẹ ọe. Ọkpa nọ, emwi ọkpa ẹka ne ẹ ti tama ruẹ, ma gberra wẹ. Osanobua khian fian gbuẹ. Isẹ. Ke owa na, odaro wa khian ru ghe. Isẹ. Wẹ sẹ, mama. Isẹ, ọ ma problem rọ, a ye vbe dẹ egbe ye miẹn egbe rẹ dọ vbe. U ma vbe fi ukpọn vbe werriẹ. Ẹ o, mama, ẹ worry, ọ sẹ ọma vbe na khin na, wẹ ne wa vbe yọ nọ na ni vbe ya khian yo khian rre. Ọma, la wẹ igho ni rhie nuẹn ba, manage 50 euro ni wa rre, wa ko manage mọ. Mama. Manage igho ni la ọ. Mọ. 50 euro ni. Ọ ye vbe 1000 ni mẹ right now. Mama, Osa wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Osa wẹ sẹ, kpaegbe. Wẹ sẹ, mama. Kpaegbe, wa ghi zunu ọkpa ba. Come on, la wẹ, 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 la ọ. Wẹ sẹ, mama. Iyo, ẹ na mu nuẹn ba, ku ẹvọn wẹ ko. Iye, wẹ sẹ, mama, ẹ ba mẹ iri egbe vbe a sẹ. Oh. Ọ wa gele vọn mwẹ ko. Osa wẹ sẹ. Wẹ sẹ, Osa wẹ sẹ. Kọ, kọ. Ọma, la wo wo wa ẹko mọ. Ẹwẹn wa o. Ẹwẹn wa. La wo zẹ la ya si ma vbe viọ mọ. Brother, wẹ yere nian vbe na vbe, erriọ gele a. Sister, wẹ la yere vbe na vbe, erriọ gele a o. Brother, la yere vbe na vbe, erriọ gele a. Awẹ mwẹ ọmwa nọ, ne ọ gele ya mu uwẹ gha rrie ẹvbo ebo. Awẹ mwẹ ọmwa nọ na. Ka dọmọ. Bros, dọmọ nọ wẹ, ovbi ẹdẹ wẹ hiẹn ba. Dọmọ, ovbi ẹdẹ khin. Dọmọ. Ẹ, dọmọ nọ wẹ. Wa tẹ wẹ, wa ma tẹ, Godfather. Ah, okay, Godfather. Wẹ Godfather. Godfather. Dọmọ, Godfather. Kọ. Dọmọ. Wa kede wa rrie. Lao. Ah, my brother, wẹ mẹ dia. Dọmọ. Kpẹkpẹ, kpẹkpẹ, kpẹkpẹ. Ma la wo. Vbene uwa miẹn mwẹ na, I mwẹ a khian, I mwẹ a dee, I mu uwa ẹmwẹ odẹ, emwi na te vulnerable. I wa rre rrọọ, I ma kene kege, I ma kene kege. Ani mi tu vagabond. Vberriọ ni. Awọn ko, ko. Emwi ne wa gualọ ẹki ne a tie a miẹn nẹ. Ne I ya fe wa loss. I ya wi, I ya wi epa. Dọmọ la wo. Okay. Huh? Okay, pa. Don't wait. Ne I vbe clear ne I na ya rre ma pa, avbe iku na ya rre, I gu wẹ clear. No problem. Eh? Wala ro. You sure? Okay. Wẹ sẹ pa. Dọmọ. Man. Iduna. My Godfather. My brother. Dọmọ. Alpha. Follow me. You follow me. Epa dọmọ. Dọmọ nọ wan dọmọ. Epa ni la wa. Ale. Move. Wẹ sẹ pa, wẹ sẹ. Godfather, Godfather, Godfather. Wẹ Godfather, wẹ na gha Godfather. Godfather, mẹ sẹ vberriọ ni o. Godfather ghi mẹ o. Ọdọ na bu ẹmwẹ, de imẹ na o. Erha wẹ khin, kọ wẹ ya vbe jẹ na. Irọ. Esther wo. Ọ wa vbe rre odọ, rre odọ koko odọ. Kọ. Vbe oko wa ko. Kpasi a, iran ko do tota ye dia. Kọ. Because ima te a ru owa. I wa ghọghọ wu rre, u la wo wo vbe igho wa ni mwẹ wẹ. I ma miẹn ọsẹ ne ima na tie wẹ ke gbadun, because okhuo ghi mu mwẹ. La wo wo, rhunmwuda I ma miẹn iwinna. Because ọ vbe kpọlọ rre 2 months ọ kpọlọ ẹre. Kene VCVG vbe iwinna, iran ma i tie mwẹ. La wo wo. La miẹn mwẹ, mwẹ busy gbe. La wo ra vbe ra. Talẹ mwẹ, ẹ i ma sọn. U ma understand na. Ene wẹ bugu tie mwẹ Godfather. U ma understand. Godfather, Godfather, erha wẹ khin, imẹ rhie ke ku wẹ. U ma gba vbe eva vbe ẹvbo. Wẹ ọkpọ na wa nọ. Vbene uwẹ he kpeyẹn kpeyẹn sẹ na, wẹ ọkhọ ni Godfather, wẹ ọ si ẹ. Emwa rrọọ ne ọ wẹ iran godfather, godmother. Ọ wa gi iran fi 5 euro rhie ne ọmwa. Ọnii ẹ godfather, ọnii ẹ godmother. Godmother ni, godfather, mẹ ma mu ẹn ne egbe imẹ. Emwa ne imẹ ru iyobọ na, emwa ne imẹ ru ẹse na, ọ te imẹ godfather. Deba emwa ni vbe bu ude ne ọ vbe rrie, ọ te imẹ godfather. Wẹ ne imẹ tama uwẹ ni wẹ, ne u ghẹ ghi ru iwinna ne ọ ma khia ne u gha ru ni, u gha da la owa na. U na gele rhie ẹmwẹ mwẹ. Ọnii ẹko kakabọ rhiẹn imẹ yi. Ẹ na wẹ ne u ghẹ ghi ya re la bi. Rhunmwuda, I pay together. Owa e, ọkpa rre odukhunmwu rre emwa, ebo ni ka wa rọnmwẹ emwi da la ẹvbo na, ẹgbẹe ọvbokhan. Ọ dẹlọ ẹmwẹ. Irukhae. Rhunmwuda ọnii, emwi ne a ya ru ẹse mẹ, I ma na miẹn te I ya ru ẹse ne emwa ni sikẹ mwẹ. Ọnii rhie ma wẹ, I ma ẹse ne Osanobua ru mẹ. Wẹ sẹ. Bun mẹ egbe mwẹ obọ vbe emwa na rẹn na na. Ọ ma gi iran ya winna, iran gualọ ighẹ dẹgbẹdẹgbe ne iran khagha viọ ye ẹkpo. So, I na vbe bu do na gele vbe rhie ni, ẹko ya tọ rhiẹnrhiẹn mwẹ yọ. Ne u ghẹ mwa fian ma. Yọ, yọ, talẹ mwẹ rrọọ. Ọ rhirhi a gbe wẹ, u vbe rhie. Wa na vbe a gbe wẹ, wa da rrọọ. Evba ẹre uko ni wa. A ghi de vbe ẹre, iye vbe ọdọ ẹre ọmwa wa. Ẹ na deba na cross na dẹrẹ kitchen wa ni. Wẹ sẹ ra mẹ ne ra. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Come. Wa miẹn okhuo okpia na ne ọ rre evba, ọ ma ho da owa wẹ. Miẹn ọnrẹn ni. O. Ma wo wo, mẹ ọ rhie ẹre evba. Ọtuẹn nọ. Ao. Te ọtuẹn ne kherhe nọ. Ao. Ma wo wo, aro ne u ya wo vbe iyuẹ, u ya ghẹ ẹre. Aro ne u ya wo vbe erha, u ya ghẹ ẹre. U gha le evbare, u gha ye si ọghe a ye evba ni khọe. Ọ na vbe le, I vbe khama rẹn, ọ vbe si ọgua evba ni khẹ wẹ. Rhunmwuda wẹ ghi ye ne ọ ghi ye, irẹn ghi vbe ye ne ọ ghi rre uwẹ. Erriọ ne ọ gha ye. Ẹ i wa kpa gberra building mwẹ ne odọ ni, wa do a mu owa na weghe. I no want to hear. Iyẹn wẹ wa ta gentle. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ, wẹ vbe tama irẹn, irẹn vbe a sili igho la wa o. Wẹ mẹ vbe sili igho. Mẹ a la emwa na. Gentle guy no. Ẹhẹn. Wẹ sẹ. Ẹse ma gbe na o. Kakabọ wẹ sẹ. Wẹ sẹ ra mẹ ra. Wẹ sẹ kakabọ. Wala. Wẹ sẹ o. Kọ, ya ladian. Wẹ sẹ do wa sọ wa. Kọ, bye bye. Wale boyfriend wọn. Wa kọkọ gba vbe a mu yo ma gbe. Ẹ nọ. You understand me na? Okhuo ne zẹ okpia sẹ, egbe gbọ kan, owa mu. Ọ do a fian kpaleke rhunmwuda emwi wa nọ rhie emwi ye mini skin. Udẹghẹ na na. So emwi ne okpia na rhie emwi okhuo mini skin, okhuo ni na rhie emwi ye mini skin ni. Ẹrerẹ ọ winna sẹ, ẹrerẹ a winna low, BP ọ ghi a come down. So, ọmwa na gha rhie emwi ye mini skin wẹ ne u mose na, egbegbe do a kan wẹ. Ọ le godfather, iwẹ ni fẹko gba ọkpotọ ni gualọ nọ ma, wẹ rọkpọrọkpa ma. Oh, ọni vbe de ma. Ma dẹ ore dẹ wẹ kie, a ya kpa na mẹ te gualọ vbe. Wẹ fẹko gba ọkpotọ ni gualọ nọ ma. Ọma na. Ẹ ghe dian, ghe dian o. Iyọn. Wa gha ọkpa wọn. Ọma o. A i wẹ ne ọ ma gbẹn taban. Ne ọ ma rre okpia. Ne ọ ma rre okhuo. Get mwẹ na nian. A ma lele egbe khian. Kakabọ. Wa de domian, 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 domian. Wa do miẹn the real one ọ rre uwẹ re. A do miẹn ne ọ ma rre uwẹ re. Wẹ na wa te wo tota mudia khọ eke wa fi kpe fa nọ dee. Igbe so rọ guan ni ma na rre gba fo nẹ, ọmọ to rre gba fo ke mi the real one. Ọ zẹ na mi wẹ na da wẹ ghe. Wẹ sẹ. Ne BP wẹ mẹ ke na gha lo. Wọn. Wẹ sẹ ra mẹ. Wẹ sẹ. Wala. Ọ ba yo. Ba wẹ mẹ o. Iyo. Wẹ sẹ do. Dosi bọghian. Oye. Oye, so sa wẹ si. Ọdafẹn igho. Ọnii. Ẹ te imẹ dee na tẹkẹ wẹ ọ si ẹkpo, ọ wẹ irẹn kpa, wẹ vbene I ya ru irẹn, igbinigbinna, ẹfute, ekpemọ yẹnyẹn, so iran kpa. Ẹ na ẹko sama ẹre wẹ, ne ọ wa ẹko wa khian. na zin egbe ne orhovbi uwẹ ọdafẹn uwẹ. Ikpia ne uwẹ mu ke Nigeria dee. U na zin egbe, u na gie mu ẹkpo, u na gele viọ ukpọn na viọ ye luggage. U na zin egbe, u na gie mu ẹkpo, u na gie kpa. Eni uwẹ ye a? Awo, ọ si iwinna ni mẹ ye. Iwinna emwi ne u ghi ye? Iwinna ni mẹ ye na. Iwinna emwi? Sẹ ne ọ rae, iwinna ni mẹ wa ye na. Vbene iran ya ẹko wa miẹn one small guy. Ọ sẹ ne u tota. Na gualọ one young guy ne uwa ya rrọọ. Unu ke ọ je ne government miẹn uwa mọ 3 months. Ẹ ne u zọ ẹre yo. Vbene uwa ya rhie ọdafẹn na gua, wa ọmọ ne government mu ne uwa ya mu ẹre, iwinna young boy miẹn uwẹ. Ivie wẹ fi wẹ rrie. Ekhue ekhue mu wẹ. Ẹdẹ ya kpita wẹ ekhue mu ọmwa gie ẹki ne uwẹ je na gbe uwẹ gbe. Ekhue mu wẹ. La ogun wẹ. Wa te wẹ ti mu. Ẹ, mẹ, mama ya wa ya. Wẹ ti ya mu yo wa. Mẹ vbe mu, mẹ vbe mu because ọ khẹke ne u fi werriẹ. Rhunmwuda ekhue mu ọmwa gie ẹki. Ekhue mu wẹ vbe ne uwẹ ye na. Ne uwẹ ye na gbe uwẹ gbe. Iwinna ni ma, iwinna ni ma te mu mwẹ sisẹ. Iwinna ni ọ wa mu wẹ na, iwinna ni ọ wa mu wẹ a te na. La wẹ ti a rrie. La sẹ, de ji okpia ne uwẹ gele, ne uwẹ mu ko wa dee. U do rhie a dee, wẹ bu wẹ wẹ nọkpa, wẹ bu wẹ ni ghẹ miẹn owa la. Owa do ujo ka o, ujo gie eva, ujo gie a, u ma miẹn uwẹ ghi ma. Wẹ ma gu uyinmwẹ. Maybe I said that you let the army know I'm coming one day. Hey, tuke tuke driver. Keke ne u fi ẹre rrie. Wẹ ne u ya rhie ọdafẹn uwa ju owa, ya tie ọdafẹn nọ dee. De odọ ne mu wẹ a tie wa, eh? De odọ ni, ọ na gele a tie wa. Ne a rhie owa dee, odọ ne mu miẹn a dee. 'Cause iwinna iyẹn. Iyo nọ sẹ mwẹ. Aunty baby. Ye mwẹ. How far, my love? I dey, uwẹ wa, uwẹ wa fi wọn, vbene a ghi rọnmwẹ ọmọ. Osanobua. Wẹ sẹ, wẹ sẹ kakabọ, eh. Oh, long time. No, so na wọn, wẹ ne wọn nian. Koro wa vbe fi koro do koro gbo ma na. Ọmọ, ọgọ ma ye ro kogbo. Ade agbe lo vie, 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 vie. Ọ bẹ wẹ ma na khe kpa vbe ma jo a. Ọghe nọ guan, no bi ka bo kpa. Kọ, wẹ ya mo wa. Egbe wa rẹ yin wa rẹ, wa yin wa rẹ yin wa dọ ni. Sa wẹ sẹ. Kọ. Bọ khian. Ayo. Kọ. Iyo. Ibo ideba, orúkọ pẹpẹ na mẹ, mo lọ gbala wẹ lift, ma de ko wẹ lift wa ni. Mi ta wẹ ko biri nọ, ima go vbe do wa nọ. Mẹ ghi tu mẹ ghe ọtọ wẹ Esther be wa wa. Wẹ mẹ, ọgha mi wẹ do wa, no wa sisi sisi vberriọ ni. Ẹ wẹ bona. Emwa na kẹrẹ aja. Ẹ na. Abi, okay, e brother ma gba ro wa. E bros na nọ, e room na je, e room na kọ ghe mẹ wa na je. Mẹ te e room fọ, e room fọ kọ mẹ wa na. Wẹ ghi mi ya je vbọ. Okay, wẹ na sọ na ri palọ. Ọ do wa yẹn ma na kọ e do a vbe rrie o, baby, ọ do tu ma. So te e mo na ye vbe stage. Ọ ye mẹ flat of e, odokhu ma wa na. Ah. Na vbe a kene wa stage the other building. Ah. E stage. Ah, igho gbe o. Ya la ba. Iye ni mẹ gbogbo vbe iye mẹ. Uda wẹ iran wẹ gan da wa la ẹvbo na, ebo ka wa deku. Yo. Ebo ne wa mwẹ ẹvbo, ebo kho, ọ na wa dẹlẹ owa nẹ, so tọ vbe mẹ, ọ vbe wa vbe Toulouse. Ya ba, ya ba wọn ye ba. Wọn ni wa la ki kpẹ ne wa tẹ wa fọfọ a. E godfather be ne ma gba ro wa. Ẹ de godfather ne ma gba ro, godfather mu yo wa. Te wẹ de so, but godfather, awọ kan ẹ ma, awọ wẹ. Ẹyẹn do rhie khin, ẹyẹn do uzazẹ. Ẹ jẹ gualọ, ẹ jẹ imọ ọmọ kpẹ ya, nọ ye de, nọ wa rhie ne a rrie ghẹ Nigeria, ni gualọ, nọ kugbe ne wa dekun wẹ lift ni, ẹ ma wa jẹ mwẹ. Ọ ghe brother ni ẹ o, ẹ mẹ ju brother ọsẹ a ẹ. La o, la o. Because ọkpẹ vbe kere gbe gualọ. Mo jẹ vbe ka, right from time, ka wa like okpia nọ fua. Abi kpa de wa sọ okpia ni. Re gbe gualọ, gualọ, gualọ. A ma zẹ yọ mẹ. So te ogie na gbe hia ra ẹto ni, na te wẹ ya sẹ wa vbe do wẹ ẹto. I hia ra ẹto, I te brother, u rre owa, I biẹ khuẹ, ọ wẹ rẹn rre owa, I na rhie bedroom na ya ra ẹto. Mẹ ghe, ọ gu mwẹ a dee, ọ tie mwẹ, u ra ẹto na wẹ, mẹ brother, wa khuẹ, wẹ te iran khuẹ. Mẹ rhe gbe gualọ, de vbe kpa rhie mẹ o, ya le vbe brother do e, ẹ wẹ rẹn dee, brother ga tọdọ rre evbare, ọ wa zẹ kpe. Egbe gualọ, ya wo sẹ, wa sẹ ni yobo. Ọkọkọ ghẹ dẹ rriọ ka. Ati bi mo dia, eba wa to, no wa ru wẹ, na wa ta wo wẹ, wọn ni sẹ ẹ. Ẹ sọrọ yo, my love, my love, ẹ sọrọ yo, ẹ sọrọ yo kakaka. Iyo. Imi aban yo wẹ. Ro wa je na. Ẹhẹn. Mẹ level level wa da wa wẹ na. Iye wa ghe, level level, but you know me, 'cause me ri mi sẹ, iye, imi aban yo. A gbe bọ ne kara la, vbene uwẹ bọ ne wa je ni, egbe ima na khẹke. Ne uwẹ je na na, a i vbe suduru, a i vbe koko. Ati ta gbe. Ẹ, ọ fi tu wẹ, gualọ kpa ne uwẹ ya khara. La wo. Ẹ ya. Vbene uwẹ je na. A vbe mẹ je na, wẹ na wa ghi mẹ wọn dẹdẹ nẹ na. Wẹ ha ti mẹ rhie agbọn sẹ na. Wa mu sẹ na. Ikebe ya ye, ma sila wẹ, wẹ je. I must go there. No be Ọmọ na o. Ọmọ mẹ a ti fọlọ ni nọ gu mẹ gu ẹ, nọ gu mẹ gu ẹ, gu ẹ, gu ẹ, gu ẹ, gu ẹ. Mami like me, no tell me like no man, baby. What I got time show ya. Ẹ gu ya mi wa. Bo fi fua. Ẹ se wa, mi wa wẹ nọ ready. So papa da ni ẹ ni o ya e o. Ọmọ. Godfather, Godfather. Godfather wẹ khin. Dọmọ, dọmọ, dọmọ. Mo ẹ fọ Godfather. Una wẹ si nọ wa, u gha re Godfather. Ẹ mu mi Godfather na egbe mi. Mu de se ni u, a na do a tie mi Godfather. Godfather. Emwa eso rrọọ, a ma na mu ayọn gie iran nẹ vbe owa. Ọ na mu ọgọ gie iran nẹ vbe owa. Iran wẹ iran re Godfather. Udẹ na na, a na erriọ keke ne Godfather ya ye. Godfather ni bun rrọọ, ne ma gie 55 euro ya lu vbe owa. A ma te gha rre ọghe ne gbọn ma ba ghe iran. Ọbun. U da miẹn mwẹ na na. Ọbun. So, ni bun gha wa wẹ, ọ wẹ Godfather. Wa gha unu ọ wẹ Godfather, wẹ vbe a wẹ ẹse. Wẹ na vbe a wẹ ẹse, vbe a Godfather too. Eni mẹ vbe ru ẹkhẹ na. A na do mu mẹ Godfather ni mẹ. Wẹ mẹ vbe wa. Godfather, Godfather. Godfather too. Wẹ ẹse, wẹ ẹse. But wẹ super Godfather because ẹse ne uwẹ ru ni mẹ. Ko bene ya la owa na dee. Miẹn ọmwa ne ọ tie uwẹ gbe ọre ne ọ ma, uwẹ wa ta na wẹ, vbenian na vbe ye miẹn ọmwa ni ye uwẹ gbe ọre. But ọ ma kpọ. Ọ ma kpọ yeye, Godfather. Uwẹ sẹ vbe emwi hia ne u ru mẹ. Uwẹ sẹ vbe emwi hia ne u ru mẹ. Tama ni wẹ, vbene u ya miẹn mwẹ, vbene u ya miẹn mwẹ mu uwu ukpo, u ma ghe mwẹ, u ma ti, u ma ya ukpa gbe wan, wẹ ọdọ ọmwa ne ọ na khin na, ọ na rhie mwẹ, ọ na rhie ugha kpa mẹ. U ma wẹ ne I pay ghe na na, ẹse ne u ru mẹ ni, I mwẹ igho ne I khian rhie nuẹn nian, I mwẹ vbe rhọkpa ne I khian rhie nuẹn, sokpan ọkpa nọ, erhunmwu ne eni mwẹ ni, ne ọ sikẹ mwẹ ni, ehian ka bọ a na nuẹn. Ovbi baba. Dọmọ. Wa vbe ta ma wẹ, emwi esi ọ ma sẹ na o. U da mwẹ na na. Da mwẹ wẹ. Ẹhẹn. A gu mu agbọn rrie, ọ na wẹ irẹn gha fian ne ọmwa tọ khian fo. Dẹghe a. Wẹ a tọ nọ na vbe ẹdẹgbe, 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 ẹdẹgbe. Ẹse degbe a khẹ mẹ na ru. Dọmọ. Wẹ emwi ne ọ si ẹ, erhunmwuda, emwa eso rrọọ ne ẹ sẹtin ru ne ọmwa, ọ gha sẹ ukpa mẹ kẹkan mwẹ wọn. Ọ ta ẹre khian. Ọ ukpa mẹ ne sa nuẹn na. Ọmwa rrọọ ne ọ gha sa mẹ ne owa ghẹ. Ẹ oghe. Rẹghe a, and emwa rrọọ ne ọ mẹ ti sẹ evba mẹ ne ọmwa, ọ rhie evba ne ọmwa ba ẹre. U ye vbe daba, u ye vbe tueka daba ẹre. U ye vbe miẹn evba wọ ẹre. Gbele ne ọ keke na tie Godfather. Owa na, odukhunmwu do fi ototọ na. Ọ vbe ye vbe rrọọ, iyọ vbe. Egbe ọvbokhan, ẹ ya rọnmwẹ ebo ne ọ dọlọ ẹviọ mẹ. Godfather. Udẹghẹ na. Dọmọ. Rhunmwuda mẹ a do ya ẹmwẹ khẹ dan. Ọnii rhie ma wẹ, iro ni gbe Osanobua ye ẹse. I vbe wu ne emwa ne ẹ vbe mwẹ, I vbe wẹ o, arọ, ọkhọn vbe owa ma na ghi gua wẹ, lovbiẹ ye ipalọ rhunmwuda. A i mu ẹn rrie. Odẹ do ma ya kede. A na miẹn ne ovbi obọ na na egbe, ne ibun fi obọ ye emwi dan, ẹ ya si wan vbe ẹghẹ ya ẹghẹ ya. U understand mwẹ na? Ẹhẹn. Ọkpa rrọọ ni te vbe miẹn wẹ ba. Okay. Ọ ye ọvbokhan ọkpa rrọọ. Ọtiẹn ọvbokhan mwẹ ẹre nọ, iran gha eva ẹvbo a, ọ do gha so wẹ. Iran vbe miẹn ikhuo vberriọ, ne ivbi ye viẹ ẹmwẹ okpia. Ọ do gha go, ọ do gha so wẹ. Mẹ te ikpia kpa viẹ. So, I do ghẹ, I na wẹ ọ ma. Sokpan nọ, okhuo na, ọmwa ne ọ ma ẹre nọ. Okay. Ẹ ka ko mwẹ khama mwẹ wẹ ọ mwẹ esi ẹre nọ. Udẹghe a, ẹre na i tie, ẹre na, do na miẹn okpia ne ọ mu egbe, do gha rọnmwẹ iran, ọ na ru igho rre. Sokpan ọkpa nọ, mẹ ro ne imẹ rhie uwẹ ye space ni, ne u mieke na. Agbaro. Godfather. Hey, Major. Vbene uwa miẹn mwẹ na, Godfather. Vbene u ta ẹban. U ma he ta wo owa wẹ, wẹ egbe mwẹ wọ wẹ nẹ vbe owa wẹ. Ikpọnmwẹ Osa, ikpọnmwẹ wẹ yọ ni. But ọghe okhuo ne ọ rrọọ, I ke emwa na, I wi ọre sẹ emwa, I na ke emwa na wi ọre sẹ emwa. For now, I ma wẹ vbe I khian mu okhuo obọ, ọghe baba na. Godfather, la o, I ma need okhuo rhọkpa. Okhuo u mwẹ egbe la ọ. Wa tọ iyẹn. Dọmọ. I kakabọ kpọnmwẹ Osanobua ta ẹban wẹ, ẹ i mu ne okhuo, ọ gha vbe ye imẹ vbe khu wẹ. Mẹ ma rẹn vbe kha wẹ gbe uwẹ vbe wẹ mẹ rhunmwuda ẹse ne imẹ ru. Wẹ ne wẹ sẹ, a ye gbe imẹ ba ẹre. Ọ de gbe vbe yi imẹ de gbe ya dọnyọ dọnyọ. Udẹghẹ na nian. Ẹhẹn. Rhunmwuda, owa na, ọkhọn ne u ke mwa gha rrọọ, a fi ikpe ra nọ dee. You don't have problem with me. Udẹghẹ na nian. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. If I know, abi, it's not the problem. Wẹ sẹ, godfather. I don't understand him na nian. Dọmọ. Ẹhẹn. Afianma rrọọ. Emwi ọkpa nọ, okpia na gha rrọọ. Ọ ma na gha miẹn ọmwa ne ọ ta emwi ne ọ rhiẹnrhiẹn yọ ekhọe. Ọ ke do yi ẹre, ọ ke vbe gbe ọmwa, ẹ i vbe hẹn. Udẹghẹ na na, u na vbe do a mu ẹkhian ban na, ọ vbe do a mu ye uma egbe. Udẹghẹ ya, uwẹ vbe do a rrie otọ, ọ ya mwẹ tae. Rhunmwuda, u ma deghẹ vbe obo ne ima ye na. Ọmwa na i mwẹ ọna gba si gbobọ khian, egba khian okhuo okpia. Ọ keghi vbe lọghọ kherhe, I ma yọ na kha ghe ọmwa ne rhunmwuda khian okhuo okpia wẹ, ẹ, ọ ma meet meet up. Sokpan ọkpa nọ, iyobọ ye vbe kẹ rre egbe eso. Ọ zẹgẹ vbe tọn ọmwa unu. Dẹghẹ na na, I dẹghẹ wẹ ọvbokhan na, ọmwa ẹse, ẹ i nọ. Ọ ghi sẹ ba vbe ya, na tama uwa na vbe ke ladian, ọ ya mwẹ stand yọ, imẹ mudia yọ. Ya mwẹ ọghe godfather. Igba kherhe, sokpan ọkpa nọ, ọ na ghi la ọ, I na ghi ghe wẹ ughughu, I khama ọ, I ke bun, I wu unu san, mẹ a khọ wẹ ototọ vbe edian. What? Ọ. Danmwẹ mwẹ na nian. Danmwẹ mwẹ. Wẹ gha la ọ, erha na u kẹ, ọ ke gbe ukua, mẹ wo ke san. Danmwẹ mwẹ na na, emẹ i zẹgẹ I khọ wẹ vbe edian. Danmwẹ ọ. Sokpan mẹ ma na erhunmwu ni o. Godfather. Iran wẹ ẹzẹ ọ gbe ọmwa, ẹzẹ a ye wọn. I won't understand it now. Vbene u ta na, godfather. U ma mẹ gbe. And kube ni vbe ya rre, u ma ye obọ da mu mwẹ dẹ, and I ma vbe bẹghe nian wẹ ẹmwẹ okhuo ne ọ vbe rre na, ọ khian vbe do ya sua mwẹ fi eke ne ọ ma vbe gba mẹ. Gbe vbe a vbe ta nẹ vbenian na, godfather. I gha ru vbene u khare, I vbe rhie obọ yọ. Ẹhẹ, I vbe ye wẹ. I vbe ye wẹ. Godfather, godfather. Godfather, godfather. Dọmọ, dọmọ, dọmọ. Godfather the second. Dọmọ. Godfather. Ọbọ wa mu obọ kpa mẹ vbe owa wẹ nian, I ya godfather khin. Wẹ wa wẹ gha landlord, de na mu de na mu a je ku ne guọ. Mẹjọ na, wẹ wa wẹ mẹjọ ẹ. Mẹ a na ro duku wẹ a guan. Mẹ a kọ tu e ma ya fẹ. Wẹ a da fa vbe wan. Iriọ nọ. Wọn. Iriọ nọ. Avbe ekpia wo ne ọ khan mu ọgọ etọ kpa wẹ, wẹ ya tọ kẹre ne uwẹ vbe edian. As a godfather ne ọ vbe yan dia na. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ godfather. That's the godfather. Go. Wa wẹ sẹ, avbe erha mwẹ vbe iye mwẹ vbe fẹ, wa wẹ sẹ kakabọ. Ọlọba ne ọ san wa fẹ sẹ. Mu Efosa ne ọ ye okun gbọ wa, Aduro, Aduro Entertainment, uwẹ wẹ koya. So, ka wa, ma vbe, it was very sweet and was very nice, it was very successful. But no be days ago, you know. So, you. So, wa la wo wo. Wa ne a feel ghe film na na. Unu wa subscribe na, unu wa share film na. Na wa ghe film part 1, part 2, part 3. Wa ma ti bi subscribe, kino red ness, wa pin ya di wa go. Wa subscribe, wa encourage, wa go share film na. Wa la wo wo. A na wa wẹ sẹ kakabọ de wa mu ya ghe film na, taba nọ san wa fẹ ka ta ẹsin na. Vbe Aduro Entertainment, Aduro Entertainment, wa rre gha je, uwẹ gbogbo na fẹfẹfẹ. Ọba khan bless wa fẹfẹfẹ. Urhu ma ya he mwẹ yọ, may God bless you all. Support wa fẹfẹfẹ. When you shout, sẹ, wa ma ye vbe ghi sharpness mwẹ, wa wẹ sẹ, 'cause ọ ma easy, ya ti a direct. So, wa wẹ sẹ kakabọ, wa wẹ sẹ, wa miẹn film na, home and abroad, a ya wẹ, wa la wo wo, wa ye encourage Aduro, kakabọ support Aduro. Ọba nọ de wa fẹfẹ sẹ, wa subscribe, wa la. Ine ghi vbe yi wa. Wa press button ni, wa share film, wa gha na wọ si wa le. Unu kpa wọ, wa la ọ, ya kakabọ ye kpọnmwẹ wan, ibi a ye vbe kpọnmwẹ. Iyẹn vbe ka so, but ọkpa nọ, ọmwa ne ọ kakabọ wẹ ẹse ne imẹ, imẹ kpọnmwẹ. Ọmwa ne ọ ma kue na miẹn wẹ entertainment mwẹ na wu, imẹ ososo ne imẹ oso kpọnmwẹ. Kakabọ kpọnmwẹ wẹ, iye, Mummy Oduwa, uwẹ sẹ kakabọ, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ vbe ẹse ne u na do, I ma mianmian, la wo wo, la ọ. Ẹ ru ọnii ne uwẹ ru sẹ, iye gualọ ne ọ sẹ ne obọ wẹ ye, la wo wo. Oduwa mummy, uwẹ sẹ kakabọ, uwẹ sẹ ovbi baba. Wa sẹ wa la khama baba wẹ ne baba do la owo khama ekesha nọ ni wẹ, khama ẹvbo ituẹ, khama iwẹ, khama ẹvbo iran ituẹ, khama ẹvbo ituẹ iran, kabọ appreciate ẹse ne u ru mẹ. Ọ ya mwẹ kabọ ye ta, cause ọmwa ne ọ ru ẹse ne kherhe ne ọmwa, ọ mẹ te wẹ nọkhua, ọ ya fo ya mwẹ ye kpọnmwẹ wẹ, uwẹ sẹ. Iye mwẹ ne ọ rre Spain, ọvbokhan ebo, uwẹ sẹ kakabọ, ẹse ne u ru na duro, Osanobua ne ọ san wẹ ẹse, unu ya tie mwẹ, a duro, rhie account number wẹ mẹ, Osanobua ne ọ san wẹ ẹse rhunmwuda ọmwa ne ọ ru ẹse na duro ya mu sokpan ruẹn, uwẹ sẹ kakabọ, ọvbokhan ebo ne ọ rre Spain, Osanobua ne ọ ru wẹ ẹse, Osanobua kpolo kherhe ladian, Osanobua ne ọ vuọn ẹn nuẹn. Mummy Oduwa, God go too bless you, get well. Uwẹ sẹ kakabọ, Osanobua wẹ fẹ sẹ, wẹ fẹ ni ruẹ France. Ya appreciate you, okay? I will say, God bless you in Jesus.